Pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngai lai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le su. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia nga. Tuni nikho muntin gamtin a nam mite ho boi jongle, hilai mun tah a Pathen in program gon ho mang pan thei ta dinga, damna eipeh jal un, amasapen in i Pau Pathen thangvahna kahin pe in, chuteng le tuni kin chungchang a, vaihom, phat homtu a hung kang pan ding ahi jeh in, nabonchauvin amasan Pakai Jesu min in lemna kahin bol uve. Program simlhahna hin nei inge kating, tujou teng le vahchoi la khat sau tin, chusunga chun mounu te ho jong hung tou untin, program aban ban a ina chal diu hintin. Tuni kin hi nungah Chongnunnem Haokip, houdan thenga keng neina dinga lhahna le vangthumpehna kin gon. Anikho ahile, tarik 9 January 2025 Thursday. Phat ahile 11 akitin, amun Bijang ECA Church. Kin thempu Reverend L. Nekhuo Haokip, Pastor, Headquarter Area ECA. Program chu ahile nu jahin phat homtu Upa Lamkhopao, Chairman EYD, Vahchoi la, la mipi in, houbung la number 4 na, Vo Pathen chungnung pen kahin vahchoi ati hi nasau tin, thisah chai chai le, Upa Seikhogin, Vice Chairman in, taona hin manpi diu ahin, chujou le, lemna thusei, tunia kilha ding pa, nu, apa, T. Paomang, ahung hintin, chuteng le, tichun, vahchoi lan, khanglai ten hin jui pai intin, khanglai te vahchoi la sah kichai chai le, houbung te phat, Upa Thangkholun, Church Chairman in hin lan tin, che kichai teng chule maicham sempehna nu Thangneng nga konin hung hintin. Chujou le tilkhouna le vangthumpehna kin thempu a konin ana mang u hitin. Chuteng le, chuchu hung kichai chai le, pute phat a hin mang ding Reverend Doctor Lunkhuo Haokip, apu ahin. Chujou teng chule phat hin thum ho, phat hung kipen tin, hi phat ho hin thum ho kichai teng le vahchoi la, nungah Nengcha a konin ana ngai u hitin, chubana akilhanu phat hung hi pai intin, Akilhanu phat kichai le kipa thuseina, Upa Jangngam, insung mi upa a konin ana ngai u hitin. Chuchu vahchoi la hin jompai intin, vahchoi la sah chai chai u le, phat chaina le chadon taona, Senior Pastor Lamkhosei in hin man le, hichu hi program u hintin, hiche program kin gon, in gong tu a chu Church Committee le insung mite ahin. Chuchu phatah a ina chelhah theina dingun, mipin taona na he jing u hitin, tuhin vahchoi la ana sa u hitin, thisah chai chai le kum ko kit um louvin, phat pat taona, thangvah taona nei ding pan phat hin loupeh le aphan te. Aimati a kikhel lou, lungsetna le ngailutna adim, hingjing ka Pau Pathen. Ka lennau, gal le tol um hen lang, boina chom chom um jongle Pakai Pathen nangin tunin, nangin phat pha damna neipeuvin. Ahi deh in, nungah Chongnunnem Haokip, houdan thenga, keng neina dinga, lhahdohna le vangthumpehna kin gon, tuni nangin phat pha neipeh uva, ka phat ho abula hin pan thei a, na lungsetna neichan jal un ka kipah un na koma kipa thu seina min theng kahin thangvah in ahi. Tuni ka kimanchahna diu Pu Kondang in ahin simdoh toh kilhonin, tunia hiche kin gona program a min chu ho jouse phat homtu ahin, chukit le vahchoi la sa ding ho hihen lang, ahilou le homlimna nei ding hita hen lang, chukit le kin thempu hijongle Pakai, hiche program a min chu ho jouse jong Pakai, amun le aphat tah a, hiche kigotnau banga phatah tah a boina um le hela aman theina diuvin amaho jouse ding jong ka taopeh in ahi. Hiche toh kilhonin hiche kin gon um a hung mipi ho, nu le, nute pate ho, nungah gollhang ho, ka bonchauvin Pakai hiche phat sunga hi sung le pao a boina ima umlouva, khosung le veng sunga jong boina umlouva, hiche phat kigong hi abula pat a atop chan gei nangin neiumpi uva, ka phat ho ahin, keiho kahiuvin, na khut thenga hung kivopsah in na min theng thangvah in, hatchungnungpen Pakai Jesu mina na panpina kahin thum ahi. Amen. Upa pu a konin taona ngaicha un, abana ana che pai kit u hitin, tua hi lemna thuseina phat hung hintin, hiche hin manpeh diuvin Pa T. Paokhomang ama na kou u hite. Ka kipah in, tu jingkah a, tu vai a, hikom mun a ding thei a Pathen in kei jong damna eipeh a, nangho jouse jong dam a nahung kalsonna chung uva, amasan ka jana le ka ngailutna chibai kahin bol in ahi. Tuni hin, Pathen in eimapuina jeh uvin, i gamsung u gal le tol boina tampi um jongle, hiva maicham semkhom thei a i umnauva hin, gamla tahtah le boi tahtah a hung kalsong, anatoh ding tampi um, office kai ding, ahilouleh asum kolveina mun chom chom, boina tamtah hung dalha a, nahung kalsonna chung uva hin, avelin Pakai minin nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule, tuchung hin houbung te, hikoma Bijang houbung hin nasatah a pan eilahpeh na chung uva hin, kavet a, kagel a kahile abul a pet in, nei kisah lalpi uvin, sun le jan ti phat, aphat dungjuiyin nei boipi jiuvin ahile, lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule, houbung mipi hon jong, ipan theina cheh uva, ina pan uva, mopohna inei nau chunga hin, tuni in, eikimanchah nau ho hi mipi ho le eiho houbung jal a subulhit le molpho louva nei koi u ahi ti hi kamu in, kipa thu avel in kahin sei kit in ahi. Tuni hin ima jong sei tam pong kating. Chule Chongnunnem ilha ding u hi neokhat ga min pha leng. Ama hi um jong kana umkhom behseh lou, kahung umkhom penpen u ahi kati le tua eidalhah pai kit diu khat in ahung um e. Aneo lai in, high school akai lai in, keiho thinglhang langa kaum uve. Thinglhang a atamjo in anu ho toh kakhosa jiuvin. Hengkapkot langa. Ahile, high school 12 chan ajo hin Delhi lama akhosa kit tauvin. Delhi a graduate jo jong hin master ahin chai kit in master jou in jong MPhil kabol e tin kum nga lang hi. Hiti chun, phat hi Covid lai chun aphat ahung susau uvin kum nga lang ahung boi pan kit in. Hiche jouva hi ama jong aban kabol kit dinga, doctorate bol dinga ache got le aphusi hi chang jou louvin Delhi a chomkhat a u toh ahung khosa den in ahile, ahung lhun le hiche thu hi ahung ging pai in, tunia ilhadoh pai diu ahile umkhom man lou kahi. Hijeh chun hitin nakhosa ding ahi ti chonchin dan jong ima hi kihil man lou ahi tileng seikhel hilou ding ahi. Hijeh chun akeng neina ding te in nakipui them u le athem hi mai intin ima hebehseh lou innocent mama khat in kagel in ahi. Hiche chu ama umdan, khosa dan neokhat kahin seidoh hihen lang. Chule, gamkon te jong hi gal le tol hibang noiya ahung tom ngai mama, kithukhat tah in, tom ngai tah in ahung jing un ivet na hile, nei ngailut nau hi kakipah in, nangho jong, nangho jal jong Pathen kahin thangvah in ahi. Tuni hin eihung ngailu a, hikoma program subulhina hung jouse hi, Pathen lekhabu in, nangho khat le khat kingailu uvin ati tabanga, ngailutna neihung chan u hi, kagel le loupi kasa in, nabonchau chunga Pakai minin kipa thu kasei in, tuni i program u subulhing thei a i umna chung uva, Pa Pathen thangvahna sangtah kahin pe nahi. Hichan chu mipi ma-anga kipa thu kahin sei hihen lang, kasei khel a um le nei ngaidam uvin, kakipah e. Tuna bana ana chal kit tahutin, tua hi vahchoi lasahna hung hi pai ding tan, khanglai ten hiche phat chu hin lut pan taleu hen phat ti. Tunia akilha ding u nungah Chongnunnem chunga kipa thuseina, ahilouleh vailhahna, kipa thilpeh neokhat khanglai in kabol nom jeh uvin, vahchoi la sah masangin phat hin mang inge katin. Kipa umin, adeh in tunia kilha nu hi tukum a dinga kilha, houdan thenga kilha amasapen jong ahi toh kilhonin, Khanglai ten jong kakipapi uvin, chule ama jong avangpha in, khanglai te jong kavangpha uvin, ajeh chu hitabanga houdan thenga kilhahna kichenna nei ho hi khanglai te a dinga jong kamaipah nau khat jong ahi jeh in, hitabang dan thenga ahin tupna chunga hin khanglai te ama chunga kipa thu kahin sei in, injou in jong apa in neokhat ahin sei tan, amaho hi houbung a hung lut nau jong hi asot be naipon, chule ama jong hi themjilna hi gampam a hi kum ijat ham khat ana jindoh khat ahin, hijongle aum phat sunga hi khanglai sunga natohna hita henlang, avahchoi lasahna hita henlang, ahiloule thil dangdang a kimanchahna kikhopna a hi gunchu tah a panla jing khat ahi ti chu mipi ho het dinga kahin phondoh ahin, hiche toh kilhon chun khanglai hon tunia lhahdoh dinga um hi kakipa nau toh kilhon in, ama jong aphungchanna a hamjang phan tin, Christian insung nom hin semdoh dingin Pathen in mapui jing tahen ti toh chun khanglai te in kahin lhah nau hin tin, Chairman pa hi conduct a pan jeh in, ama khel in vice pa hung in tin, hiche khanglai in, khanglai ho dan thenga ji nei henlang kilhahna nei ho hi khanglai in jong kipana jal a hi sum neokhat kipe ji hiche hin pedoh hon in katin, chujoule khanglai hon la kahin sah diu, chuchu keiho phat hung hi ding tante. Tuin khanglai ho hung in tin, la hi, la khat in sahpeh uvin tin, kasah sung uvin akilha ding, nu le loinu in jong in dinpeh uvin tin, isah chai chai ule, lim kilahna phat ni um talou ding jeh in, eiho jong la sah chai phat le lim ikilah diu, chuchu phat chai nau hi ding tai. Vahchoi la ngeitah eisahpeh u le lhahna la eisahpeh u. Chuteng le kipa thilpeh kajo khamkham uva khanglai ten kahin bol ahi jeh in, kipah tah a eisanpeh jal un amounu chunga kipa thu iphong un. Tuhin aban ana chal pai kit u hitin, houbung te phat hung hi ding ahitan, Upa Thangkholun, Church Chairman, phat kahin pe nahi. Amasa in phat pha, phat mantam tah, damna pha eipeh uva Hatchungnung Pathen amin theng thangvahna kahin pe in, chule tunin nungah Chongnunnem Haokip lhahna a hung kalsong, anaiya agamla a, hiche kin op dinga hung ho jouse, Bijang ECA houbung thalheng in nabonchauvin, Huhhingpu Jesu Christa minin lemna chibai kahin peuvin ahi. Tuni hi kipa um kasa in, Pathen in phat thoveng tah eipeuvin, boina chom chom kim le kenga ivet nai le, boina hahsatna, lungjin lungkhamna tamtah aumin hiche lah a chun, tuni in ikin gon ho, Pathen min theng penna program chelhahpi dinga ina gon ho chu aban aban a, anikho le aphat hung che in tuni in hiche phat le mun a iding thei tauvin kipa um isauvin. Tunin Chongnunnem lhahna dinga adeh in ama chungchang thu hi ijat ham khat ina ngailha tauvin. Hijongle ken jong neocha khat kahin seidoh nom in, Chongnunnem hi ihet tah ma bang uvin, ama le a insung mi Pathen in damna pha peuvin, hitobang tohgon ahin gondoh thei u jong hi, ama jong hi miching, nu le pa thumang, Pathen ging mi ahi ti chu, tuni i program gon uva kon jong hi imudoh uvin ahile, Pathen ithangvah uvin ahi. Amaho family hi phat masa chun mun danga Hingkapkot kho a ana cheng uvin. Ahinlah phat le nikho hung che in, kum 2021 chun, hiche lai Bijang houbung a hin amaho jong ahung enrollment ahung kibol uvin, membership hina ahin lauvin, houbung a ka umkhom nau hi kum le lha chu asot naipon hijongle, tuni chana ama jong phat atamjo in mun dang le gam dang a um jongle, phat anei suna houbung a um kah a hi ama jong thanom tah a pan la jing, nungah fel ahi ti chu tunin athah a kahin phondoh nom ahin, mi tamtah amaho deilhenna a kichenna ana nei jiu jongle tunin isopinu, ichanu, nungah Nunnem hi Pathen ging, nu le pa thumang ahi kiphotchetna in, hiche keng nei dinga akisahna a jong hin, ama le aloi ding pa thulhuhna asem hon chu, a insunga anu le pate hetpina ahin nei uvin. Hitichun atu abe ajol ho toh kihoukhomna thulhuhna ahin sem uva. Khuche nunga jong alang alanga houbung ho hetpina program ahin gon thei uve kagel le, pachat nom kasa in, hitobang nungah fel, nungah ching inei kha hi kipa um kasa lheh jengin, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Phat mantam tah iman theina ho hi ivet nai le, Pathen ahet jeh le Pathen agin jeh ahi ti chu athah a kahin seidoh nom ahin, tuni kho hin ama chungchanga kipa thu henlang ipi hijongle, bolnom neo neo jong aumin chu hin bol diu hintin, nungah Nunnem houbunga kona kilhahdoh ding hi, it um kasa in, pamai kasa in, Bijang houbung hi ipi avangpha kahi tauvam, avangse kahiuvam chu kahepon, nungah felfel, pamai tahtah ho hi hilai konin akisoldoh jingin. Tu ningkum lang jong chu ijat ham khat ana kisoldoh in mun danga ji nei dingin. Langkhat a kagel kit nai le, Pathen in houbung hi asoldoh tu dinga eigon u ahi ti langin kalah in kakipah in. Nungah fel tahtah ijat ham khat hi tuni chanin akisoldoh thei nai le, chu jong hi Pathen phattheiboh kachan nau ahi ti chu tunin mipi anga kahin phondoh nom khat ahi e. Houbung in, houdan thenga jinei ho, pe dinga thulhuhna ana kisem aumin. Adeh in, houbung hetpina a, houdan thenga keng nei ding, ahilouleh ji nei ho hi, kipa thilpeh ana kibol jin hiche hi, tuni chana ana kichepi hi, houbung sunga department ho jouse kigoma dangka 30,000 hi akin, hiti kipa thilpeh in ana kipe jin. Tuni in jong Nunnem hi, houbung hetpina tohgon nei ahi jeh in, hiche kipa thilpeh sang ding lah khat ana hung pang kha in, hiche jong hichan dinmun achan phat jong hi, kithang um kasa in Pathen kathangvah in ahi. Hiche jong hi tuni in, houbung thalheng in pehdohna hin nei inge katin, khuche jou teng le, houbung a kona, vailhahna le, ama a dinga lekha hung kigong ho, pastor khut a hin pedoh inge katin, hiche chu, keima phat achaina jong hintin, chule tuni in houbung in, Nunnem chunga kakipah phondohna le, mabana Pathen a kona ham le vang, achan ding deisahna in, houbung in kipa thilpeh pe dinga ana kigong chu, eilahpeh dingin, kahin temin ama jong, ihung dinpeh uvin tin hiche thilpeh hi, houbung thalheng in pehdohna hin nei inge. Ina topi hon hen lang, tunin nungah Nunnem hi kum 2021 na konin Bijang ECA houbung membership hina, ahin lauvin tuni chanin achunga demna seisetna imacha aumpon, tuni chana, ama jong Pathen ginga hinkho mang khat ahi jeh in, avelin Pathen thangvahna kapen, tuni hin, houbung hetpina, nu le pate phatsahpina le hetpina ama hi, keng nei ding ahitah jeh in, hiche lai houbunga kona hi, tuni nikho a kipana hi, Nunnem hi, ajotna ding mun, Saikul Town Christian Church a, membership hina ding, tohgom in soldohna tunin houbung thalheng in kahin nei in, Pa Pathen in ama lampia phatthei hin boh hen lang, achena a, Pathen umpi mapuina hung chang peh le ti chu deisahna tohgom in, hiche lai Bijang ECA houbunga kon hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin phattheina tamtah chang dingin, houbung thakhel in lhahdohna, pehdohna kahin nei tan ahi. Houbunga konin seiphatna lekha hiche hi, keiin hin simdoh inge katin, ajo teng le, pastor khut a kahin peh le pastor pa in vailhahna ahin nei teng le ahin pehdoh ding ahitan, chule hiche masang chun houdan thenga ji nei ding ho hi, ECA chena dan dungjuiyin nikho 15 hi, lekha ana kitah jin. Ama hi, 15 December a kon chun, ni 15 sung houvin notice board na lekha ana kitah in, ama le, aji ding pa min ana kijih in, amani chungchang hi iham tia dan thengin kichenna lhing ponte, hithei ponte tia complain bol nom hon, phat tep sunga lekha tah ho koma hi ajih kicheh tah neiya, hin seiya, complain abol thei diu tin phat ana kipen hiche chu, imacha nongkaina boina umlouvin achelhah in, phat le nikho ho alhin tah toh kilhonin, mipi ma a ana kiphongdoh kit in, chuin alekha lahdoh hi toh kilhonin, houbunga konin ama min pehdohna le seiphatna, hiche hi, houbung in kahin peuvin, hin simdoh inge katin, houbung seiphatna, nungah Chongnunnem Haokip, daughter of Pa T. Pakhomang Haokip hi, Evangelical Churches Association, ECA Bijang, houbung member lhing le dan jokim ahi. Insung miten houdan thenga ji nei dinga, houbunga thulhun ahin neiu toh lhonin, houbung lamkai hon ama chungchang kholchilna akinei in, houbung than dan thenga aji nei mona ding ima akimupoi. Hijeh chun Pathen mina houdan thenga pastor khutna gollhang LK Letminlun Khongsai toh kicheng dinga lhahdohna ding ahin, houbung hetpina, seiphatna, kipapina le amin pehdohna tuni, tarik 9 January kum 2025 Tuesday nikho hin Saikul Town Christian Church, Saikul Bazar, houbung lamkai ho khutna a kahin pehdoh u toh lhonin, houbunga kona lhahdohna jong kahin nei tauve. Ama chungchang houbung record dungjuiyin anoiya bang hi ahi. Min, Nungah Chongnunnem Haokip, pa min, Tipa Khomang Haokip, nu min, Mrs. Thangneng Haokip, penkum, 15 June 1994, baptisma channi, 2nd April 2010, baptisma chansah, Reverend Hemkhosei Kipgen. Houdan thenga akeng nei ding hi houbung miten kakipapi uvin, Christian insung nom semdoh dingin Pathen in phatthei boh tahen. Chairman, Secretary in soi bolin hiche tunin Pastor khutna hin pedoh inge katin, Pastor in vailhahna kin ahin nei teng tahleh, ajotna ding houbung lamkai ho khutna hin pedoh ding ahitai. Chongnunnem hi tunin Bijang EC houbunga kona lhahdoh ahitai ti chu mipi het dinga kahin phondoh hinte, kakipah e. Tuhin abana ana che pai kit u hitin, maicham sempehna phat hung hintin, hiche anu in maicham hin sempeh intin, joule bana che kit diu hinte. Neocha kipa thu kan sei nom in, chanu Chongnunnem hi tuisah a ahung um a kona Pathen in pilhin ahin soh a, tunia keng nei thei ding, ji nei thei dinga, houdan thenga lhahna kin chan hin puitu Pa Pathen amasa in thangvahna kahin pe in, tuin mabana Pathen phattheiboh channa le akeng neina a, Pathen in amapui jingna ding le phatthei achan toupeh theina dingin maicham kahin sempeh e. Tilkhouna le vangthumpehna phat chu hung hintin, kin thempun Pathen phattheiboh chang pumin phat hin lalat phante. Pathen phatna imu uvin, tuni nungah Chongnunnem Haokip houdan thenga ji neina dinga lhahdohna kin gon inei thei u hi ihampha uvin, Pathen ithangvah uvin, chuteng le tunia hiche kin a hung kalsong jouse kin thempu hina in kalemnau chibai kahin boh uvin ahi. Houdan thenga ji nei ding kiti ho hi lhahna hihen lang kichenna hijongle, Pathen phudohsa ahi jeh hin houbung in jong baicha khen in akibol pon, lekha kitahna ho jong hi ana kibol jin, adeh in ECA houbung a hin. Hiche chu houbung langa kona houbung chairman in hiche lekha kitah ho jong boina imacha umlou hela achelhah a, Pathen mitvetna chu la eihon ihet lou ahin, mihem mitvet dinga chu lhinlelna imacha umlou ahina ho kichehtah a ahin phondoh bana alekha jong kei tunia kin thempu hina a kei khut a ahin pelut tah toh kilhona, tunia tilkhouna hihen lang, vangthumpehna hijongle, hiche hi chelhahpi thei ahitai ti hi kaga phongdoh in, hitoh kilhon chun tilkhouna phat ana mang masau hitin. Tukhang hin masang khang toh kikhehna neocha cha um tan. Masanga chun send off kibol ni ahin, lhahdoh nikho ahin, kin thempu in tilkhouna bulhing set in abol jin. Tukhang a hi premarital counselling class ho kilahpeh jia, aji nei ding ho hi koima hetlouva pastor in kihoulimpi jia, minu lolhing ahina diu, chuteng le nupa hinkho amannauva, tahsa lam le lhagao lama Pathen vangboh achan theina diu lampi ho hi kihil sohkei ahitan. Hia chu tuni nikho a hi ama toh class kana lah a kana seipeh ho hi kanung sei talou ding ahin. Hijongle tuni nikho a hi tilkhouna phat ahung um toh kilhona hi themkhat Pathen thu a sotlou cha kaga houlim nom ahin, hiche chu mipi hon ina hetthem diu kanomin, tilkhouna thu chu ipi ti ham, asot poi, achom val e, abulhing poi ti jong um thei ahin. Akisei lou jouse hi, akilha ding nu koma kiseipi ahitai ti hi lungthim uva ina koi diu kanomin. Revelation bung 19 chang 6 khu ivet ahile, nikhat ni jong chun chulai kana seijin. New Testament a hin Hallelujah kimuna ni adeh a, Hallelujah kimu masatna pen chu bung 19 chang 1na chu ahin. Hichea chu Babylon kisuhset jeh a Hallelujah kisapna ahin. Anina a kimuna chu chang 6na a kimun, chuchu mou, Christa mou limna chungchanga Hallelujah kisapna kimun. Tuni nikho a hi, nungah Chongnunnem hi houdan thenga jinei na ding maimai a houbung in pan ilah u ahipon. Phat khat tengle eiho jouse, tunia kisukhom ho jouse jong Christa mou ding ihinau pa hi tahlangna ahi ti jong isuhmil lou diu. Ahung khom ho jouse hin kei jong Pakai a dinga mou dinga hinkho lhinna kanei hinam, kaman jing hinam ti pa hi, amasapen a ina het diu nopom kasa in. Hitoh kilhon a chun, minu lolhing tah hung hi theina ding premarital counseling class ho banjom in Pathen thu a houlimna chomcha ana nei u hitin. Ruth lekhabu bung 1 chang 16 le 17na hi hin sim inge kating. Ahinla Ruth chun aseijin, nangma dalha din neisol kit dan lang, nanung kahin juina jong hin kinungle din neisol hih beh in. Ijeh inem itile nangma chena chana kache ding, najan gegena kajan ge ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina a kathi a, nakivui vuina a eikivui ding ahi. Thinan eikan lhon ding hijing jongle Pakaiyin kasei bang hin eibolpeh hen lang, aval cheh in jong eibolpeh jo hen, atitai. Pathen in athu phatthei abohsa hijongle, athah in eiho dingin eiphatthei eibohpeh kit uvin tin. Tunin hichelai pansa le Proverb bung 3 chang 5na a, nalungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna maimai in kisong hih in, hiche teni pansa ahin, minu lolhing tah ahina dinga, nungah Chongnunnem tilkhouna chomcha ina nei diu ahin. Chulai Bible chang in simdoh nauva chun, hahsat gentheina tampi Ruth in ahin to a, aji ngaitah a kineppi pen jong abei nungsang jenga, insunga kona, amajonte insunga kona chanvo mu ding jong kinep umlou lai jengin jong, amajonte angailutna avetsah jing jengin. Tunin, nungah Nunnem koma kasei nom chu, numei hina ahin, tunia kilhahdoh a kona, adeh a naga kalson jou tengle, phat chomkhat jou tengle, naphung min jong hung kikhel intin, nungah kiti pa jong chu hung um tapon tin, nikhat dia class a ina sei bangin, background chomcheh a hung khanglen nahi, nang hung khangletna le na in neipute ho hung khangletna jong hung kibang pon tin. Hitia chu ipi ham ahahsatna neocha cha, nangho family chu Pathen ging family nahiuva, amaho chu, amaho jong Pathen ging family nahi cheh cheh vang uva chu, ipi ham hung ki brought up na kibang lou ahi jeh a chu ahahsatna chu um ding mong ahin. Akah tengle game kichep a kinga jing hi o iti banga ngah nom jingna lungput jong um da lou ahin. Tua chulai a, nute ho experience mama jing inchen khosah lama jong, atehse lang ho jong hi kidong hen lang hile, kaji nei tohse le, kakisih hih beh e ti ding hi koima um dingin kagingcha pon. Jinei jouse hi adeitah, angaitah toh kicheng ahi vanga mi kisihna hi min anei soh kei ahin. Hia chu nang kisihna lunggel nahin nei ding jongle, amasapen ding jong nahipon. Leiset chunga mi jousen hitobang hi ato ahi ti hi nageldoh jing ding kanomin. Chujeh a chu itobang condition hihen lang, hahsat gentheina mun hijongle, nahet jing ding chu namajon nangailut jinga, nagelkhoh jinga ahile, hichea chu Pathen in phattheibohna Ruth chunga ana koisa hi nang chunga jong chu ding ahi ti seidoh nom uvin. Nungsang chu la ngailutsa ahin. Nanungsang sangin namajon ngailu jon kiti chu thil hitheilou ahin. Ahivanga nanungsang nangailut bang banga namajon jong lhomjo louva nangailut got ding pa hi tunia katilkhouna le kavailhahna ahin. Chuteng le anina a, kaga seinom kit chu ipi ham itile, ajou a kahin sei bangin, numei lolhing hina ding ahin adjustment bol ding atam mama jengin, adjustment nathip louva ahile, ipi ham, nang le nang jong ipi ham, lungkim louna, lung-oi louna nakipeh bebe jeng thei. Chua chu amun le aphat dungjuiya thil heitoh dan pa hi nakithem chuh ding ahin. Lekha langa master degree, double master, master bana, MA bana MPhil jong nabol kit nalaijin. Hiche thepna langa chu sang mama jing nang nahin, nei neipu ding jong, qualified cheh nahi lhonin. Ahivanga jineina ding langa hi, nabol khah lou hel lhon thil ahi jeh a, nahet phah lhon nailou thil ahi jeh a chu adjustment pa hi poimo mama jing. Chuteng le abana hiche thudol a kasei be nom chu ipi ham iti ahile, mou kiti, numei kiti hi, sap pao a chu bride akitin. Bride kiti chu, lekhabu jih khat in ajihna nal kasah tah khat chu bridegroom in groom abol ding ahi ati chu. Na bridegroom chu hile groom bol ding tu ahin. Hia chu mou chu ajipa in, ipi ham, numei lolhing tah hi dinga asem angai ati chu. Kaseinom chu Neniam koma kaseinom chu ipi ham itile, numei kimkhat hi sem theilou aum jin na. Sem theilou kati chu mi lolhing, nu lolhing khat dinga amajon ten asem got u jongle, ipi ham a ego sang val, kineosah nom lou. Hiche ho tobang jeh a chu sem theilou numei jong hi atam atam. Isopi teuvin, ipi pi ahin kiken am iti ahile, loupina ho, letna ho, lalna te ho, na chikim in ahin kiken e ti ho chu hilou dingin tuni hin katilkhou nomin, namin a hi Chongnunnem ahi. Nunnemna hi, tua hi naphung min kikhel jongle, Haokip chu Khongsai a hung kikhel ding ahi. Ahivanga namin chu kikhel dih lou ding ahin. Hia chu nunnem jaona pa hi napoh jing jinga ahile vang, lolhinna khat chu nanei dingin kagingcha in, hijeh a chu tunia nang koma kaseinom chu, hoilai mun hijongle, ipi ham sem thei ding numei khat dinga hi naum jing ding apoimo e ti hi kaseidoh nomin. Chuteng le, mihem hi phat jousen kipana akinei pon. Jinei hinkho jong hi, ipi ham, kei jong kajinei kal hi kum 17 ho lah bep ahi nalai in. Kum 17, 18 lah ho bep hi, ahi nalai jin. Hiche kasei ahile, kamasanga nute pate hon eijapi maithei uvin tin. Hitobang 17, 18 years, hiche kichenna sunga hin, ana kigel chu ingailut pen khat toh ikichenna ahile, ipi, boina lomlom um ding ham ti hi, anopna hi tamjo nata, lolhinna hi tamjo nata ti hi ana kigel ahin. Ahinla akigel toh ana kikhel lheh jengin, ahahsatna pa hi at least 60%, 70% hung hijo in. Anopna le alolhinna lang pa hi, a percent lhomjo hi chu. Hijeng jongle, tunia nang koma katilkhouna nom chu, numei, mi phung chang dinga kigong khat nahi vang lah tah ahile, adeh deh a mi u nu dinmun gatoh ding nahi nalai hin. Namopohna hi thil neo hilou ahi. Chijeh a chu ajou a Bible chang isim u, Proverb bung 3 chang 5-na a, na lungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna maimai in kisong hih in, iti pau chu. Pakai na lamkaisah a, ama na hahsatna jouse a jong, ama kom na lhut jing a ahile, Pathen in lolhinna napeh ding ahi. Akhuti louva, na degree ho na kisona, ahilouleh na in na ipu service ho na kisona, ahilouleh ipi ham khat chu kisona na nei jing a ahile vang, inchen hi na gel hung bang lou ding ahi, ti pa hi ka seidoh nom in, hia chun nangma chihna maimai in kisong louvin, hahsatna hung um teng le, Pakai, i kati ding ham, i kalo ding ham. Pakai koma i problem i lhut popo le lolhinna hi kimu ahi. Lolhinna kati chu ipi ham iti ahile, phat jouse a lochan, ipi ham lolhinna pachanna kimu mu jeng ding tina hilouvin, failure, lhahsamna ahilou ahile, losam ito jongle athoh dan um ahi na, Pathen in athoh dan eipe ahi. Tia chu na sumil lou ding ka nom in. Premarital counseling class i nei nau banjom a hiche hi geldoh jing in lang, Pathen toh kal na son khom ahile, itobang hijongle nang dinga hahsa lou ding ahi, Pathen in alampi na gonpi jing ding ahi ti hi ka seidoh nom in, achaina dinga ka seinom chu ipi ham. Tuni nikho a hi, jipa ngailut ding, jabol ding kiti ho chu, chu chu hile kisei chai tan. Hiche chu ka hin phah lou ding ahin. Ka seilou ho chacha bou lai ka hin min phah ahin. Ka hin seinom chu, be a godly woman na. Hiche hi ka seidoh nom in, hoilai mun hijongle, na kalsonna jouse a Pathen toh kalsong khom in lang, min amanu hi Pathen ngailu jing, Pathen a kingai jing numei ahi, ati thei dingin hinkho mang in ti hi ka seinom in. Hiche Pathen a kingai jing numei nahi popo uva ahile, itobang in hahsat genthei natoh in lang, itobang in na insunga boina meipi jing jongle, Pathen in alampi na gonpi thotho ding ahi ti hi ka seidoh nom in, hiche hi i sei u toh kilhon in, Pathen henga vangthumpehna i na nei diu ahin. Tuni hin ajou teng le vangthumpehna ka hin nei a taona ka hin man teng jongle, tuni in adeh in, Pakai lhacha Reverend ijat ham khat jong ahung in, mun um mama jing, upa munpi um mama jing, pastor upa phabep khat jong aum in, eihon jong i lungthim uva, naonu a dinga taona i manpi jing lai uva, nahon jong na lungthim uva taona na hin manpi diu jong ka nom in, ahung khom ho jouse in, i naonu vang achanna dinga hi, i lunggil uva taona i manpi diu ka nom in, hitoh kilhon chun, kipa um in, Chongnunnem ahinkho thusim le khanglai sunga kimanchahna ho ajouvin i na ja tauvin, eihon i hetnau sanga asempa Pathen in ahet jo ahin, tuni nikho ama i vailhah nauva khangthah adeh a nungah gollhang ho jong, adeh in nungah ho jong, ama tobanga akiguh jam ho hilouva, phat khat teng le houdan thenga, na loinu uvin, na unu uvin, houdan theng atup a, houdan thenga jinei dinga tunia thupi tah le loupi tah a i vailhah tobang uva nangho jong aban hin jom dingin temna ka hin nei uvin, i kipah uvin, chanu, naonu, Chongnunnem Haokip, houdan thenga jinei dinga aumna ahin, tuni nikho hin, ama chunggo hilouvin, chuteng le palainu chunggo hilouvin, ajidipa ho chunggo hilouvin, alang alanga insung mite chunga jong kipa thu ka hin phongin, anu le apa taona vang, chuteng le alanga atepi atepu taona vang, hiche ho jal a hi, hitobang hi in chepiu ahi jeh in, tunin, chanu, naonu, nungah, Chongnunnem ahin, chuteng le hiche houdan thenga jineina dinga, pan taona hitah tah ijakai a pan hin la ho jouse chunga jong kipa thu i sei uvin, Hitoh kilhon chun Pathen henga taona imanpi diu ahin, Bible chang khat hin simdoh inge kating. Number bung 6, chang 24 a kona 26 hin simdoh inge kati. Aaron in Israel te phatthei abohna thucheng ahin, Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing hen. Pakaiyin nachunga amaivah salvah jing hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing hen. Psalm number 20, genthei hesoh natoh ni tengle Pakaiyin nahin hou ji hen, nahin hong ji hen. Pathen in athu naonu Chongnunnem a dingin athah in phatthei eibohpi uvin tin, hung dilsu intin, kin vangthumpehna hin nei inge kating, chuchu kei phat a kichaina jong hung hitante. Pathen henga taona nei u hite. Chanu, naonu Chongnunnem Haokip, nangma, nanu le napa thu nana nuna, nasenna toiya kona, nu thu pa thu ngaina le, u te ho thu ngaina, chuteng le oja ho thu ngaina nana nei toh kilhona, tunia naloi napai tampi in amu phah jou lou, houdan thenga ji neina dinga lhahdohna kin iman thei jal uvin, nang jal in Hatchungnung Pakai Pathen thangvahna ipeuvin. Hiche Pathen nasen natoiya kona nahin ching jing a le, tuni nikho loupi tah nanga dinga hinkho thusima melchih thei ding nahin semdoh peh a, hiche Pathen chu loupina chang hen lang. Hiche Pathen chu na Pathen hijing hen lang. Hiche Pathen chun na vaikondohna le na vailhunna a jong na vaikondohpi hen lang, na vailhunpi hen lang. Hiche Pathen chun nungah lolhing tah nana sem bang hin, minu lolhing tah hidingin nahin sem hen lang. Chuteng le hiche Pathen chun na majonte insunga, na majonte lunglhaina nachan thei a, na jipa a dinga ji deium tah, na tehpi le na tehpu a dinga mounu phatah le mounu deium tah hijing thei dingin nalhonpi jing hen lang. Ji nahin nei teng jongle, Pathen in na jipa lungsetna ho nachan go hilouvin, minu lolhing tah nahi theina dinga, adeh a tu khanga ji neina a min cha jong adei mama jing ahi jeh in, chanu nanei hinam, chapa nanei hinam, tia min kidohna ahin nei teng le, nangin jong Pathen phattheibohna jal in, chanu chapa kikim sel in kanei nai tia, Pathen phattheibohna nasim theina ahi theina dingin, Pathen in alung ahile, chapa chanu in nasa hen lang. Pathen lunglhaina ahile, hiche chanu chapa nanei ho chun, nang le na insung mite sujum ding hilouvin, nang le na insung mite a dinga lolhinna, kipana hin lhut hen lang. Chuteng le nanga kona hung kijildoh, hung kondoh, hiche chate ho chu tulai vannoi leiset khantouna dungjuiya, chihna themna jong ahin nei uva, lolhinna jat chom chom sin thei ding, anu nang le apa ding, na inneipu sanga jong chihna le themna, ahilouleh Pathen ginna lama machal jo le hat jo a hinkho ahin man theina ding uvin Pathen in phattheina boh hen lang. Chuteng le adeh a minu khat hina ding ahin lampi jot ding tam mama jengin, minu hina chungchona mi unu dinmun jong nahin lo ding ahi jeh in, na jipa toh nakikah a, na tete ho toh nakikah a, na naote ho ding toh nakikah uva, ahilouleh hitia chu insunga jat chom chom a kisamkaina jat chom chom ho a nakikah uva, Boina jong neocha cha hung lhung thei intin, hitobang boina hahsatna ho jouse jona thei ding Pathen in thahatna napeh intin, namin a Chongnunnem akiti banga, numei nunnem tah hi jing thei dingin Pathen in nalhonpi jing hen lang. Tuni nikho hin insung miten jong alungthim uva, tuni nikho a chanu, ahilouleh naonu kilhahdohna hi Pathen in vang aboh a, adeh a tuni a kin kakam a kaphondoh jong hilou. Hiche a kakam a kaphondoh joulou thil tamtah, nanu lungthim a, napa lungthim a, ahilouleh napute lungthim a, chuteng le tuni a hung khom ho lungthim a um ding ahi. Hicheho jouse hi mu theilou Pathen ahivanga, mihem lunggel hethem Pathen in tunin hin hethem hen lang, nachunga hicheho jouse jong chu hamphatna in nahin le hen tin kahin taopi nahi. Pakai Pathen, tunin kachanu kanaonu Nunnem hi vaikondoh ding ahitah toh kilhonin, namin panin phattheibohna kahin thumpi uvin, minu lolhing ahi theina dingin phattheibohna kathumpi uvin. Hitoh kilhon a chun Pakai, anu in jong achanu phattheibohna achan tahbeh theina dingin maicham jong ahin luidoh tan. Mi masate khanglai a, na angsunga deichat ngaichat anei teng uleh, maicham genthisan a ana sem jiu ahin. Hijongle Pakai Jesu Christa keiho dinga maicham a hung kitoh tah jeh in, keihon genthisan in vang maicham kasem pouvin. Hijongle lungchang tongkha leuva, hiche mihem khutsoh hijongle, hiche sum le pai a maicham hung kisem hi, chanu, naonu, Chongnunnem a dinga Pakai, hiche hi Noah maicham nalunglhaipi banga, athah abeh a, Pakai, Chongnunnem chunga khutona le lainatna naneisahna maicham hidingin kalhanin, chuteng le Abraham maicham, Pakai, aumlouna umsah banga, tunia hi ama hinkhoa hi, Pakai, ahokhah nailou hin lampi hin jon ding, jinei hinkho hin jon ding ahin. Hijeh chun akisuh lungdonna hung tam intin, abeidonna hung tam intin, panpi angaichatna hung tam intin, Pakai, kingaise tah a aumna hung tam intin, ahilouleh lunglhailou tah a aumna hung tam intin, hijongle hicheho uma jong Pakai, Abraham dinga nangin lampi nagonpi banga, ama dinga goljona lampi nahin gonpi dingin kataopi nahi. David maicham Pakai, natna hise ho nangin navendoh bang hin, tunin hiche maicham hi Pakai, Chongnunnem a dinga insunga vangsetna hung lhung thei ding ho, ahilouleh kinah kibouna, kisetsohna lhung thei ding ho, ahilouleh dammo veisetna hung lhung thei ding ho, vendohna maicham a neisanpi ding uvin nakhut a kalhanin. Hiche go hilouva, Pakai, ama ahin, aji ding pa ahin, chuteng le a insung amajon ahin, anungsang ahin, Pakai, damtheina, lolhinna, hinkho sotna ho nalung ahile, napehna maicham hidingin jong kataopi nahi. Tunin hiche maicham ho jouse hi, mihem loupina dinga kabol u ahipoi Pakai. Nangma phattheibohna kangaichat jeh uva Pakai, nalunglam ahi khah le tia, tunia nangma dohna kahin nei u ahi toh kilhonin, hiche maicham hi lungset tah in nangin neilunglhaipi uva, Elijah maicham lolhinna nangin nasan banga, akilhadoh ding nu a dinga, nangtoh Pakai, lhonkhoma, lolhinna hinkho manga, mounu, phat chomkhat joule, mounu hung hiding. Phat ichan gei ham khat ahung che jou tengle, minu hung hiding ahi toh kilhona Pakai, lolhinna hinkho toh kalsong khom thei dingin, hiche maicham hi nakhut thenga gimnamtui banga neisanpi dingin, Pakai Jesu Christa minin kahin lhanin ahi. Amen. Kipa mi boi. Tunu Nunnem, dan thenga jineina dinga hung jouse, ken jong nabonchauvin kangailutna salam kahin peu nahi. Tuni hin, thu tamtah jong chu seipong katin, diary ahin Bible chang kadeisah, tuni date ka napun Bible chang napeh ho ti kapeh in tukum ma dinga, najinei kuma diary hoitah a maintain theina ding, Pathen loupina ding ti kapeh nomin. Chule Bible hi, vannoi leiset a, Keima in napu in experience khat kabol chu ahile, kapenthah jou a pat a, jingkah devotion Bible simna le taona kanei ji ahin. Kanei lou ni ni le Satan hin a, insunga hung lut in, kei jong imeichai jing gu jin, ithat gu jin ji hen in. Hijeh chun, katao a Bible kasim phat le, Pathen in eihuhdoh jin na. Chuphat le, Bible kadia, paisa kalhahsam a le, soma khat hoitah a kapeh a le, Pathen vang eiboh jin na. Hichu Bible hi kajui le, Pathen kathangvah jin, Pathen loupina kamudoh jin ahile, hijeh chun tunu hi, tuni nachena ding, adia, tu jingkah, angkong kitho kipat in, Motbung lhang, Leimakhong lhang ho chu, kot ahon tauvam, ahon tauvam ti hi kadong in ahile, ahong hih lai uve. Tunia hi CoTU ho toh, Naga ho chu kihou diu ahi ti. Jesu mina ahonna diuvin, katuti taopeh jeng uvin. Pathen in na antoh a, ahung kihon ding hi katahsanna khat ahin. Hijeh chun tuni hin, nachena a Pathen in, chapa nachanu in, nansa henlang, vang nanboh henlang, chule nalhunna dingte, chunga ding jong khombul pha in hung pang in lang, Pathen phatthei sangtah naboh hen ti hi Jesu Christa mina, napu houpu hina le, Hingkap kot haosapu hina le, Joint Prayer Fellowship tulai tah hi convener le tusah uvin na, taona, Spirit Administration imuna diuva convener le tusah uvin. Hiche jouse thum min chun Jesu min phatthei kaboh in ahi. Jingjang le Jesu min a damsel in che theiu le chun ti hi Jesu Christa min in phatthei kaboh in ahi. Hichan chu, keima apu pa Lhinglal pen in, tuna katupa phatthei kabohna hin tin, hiche hi, kasei khel um le nei ngaidam uvin lang. Chule kaloinu toh, kaloinu jong thil neokhat ape nom in, ken jong thil kape nom in. Tu phalbi laitah hi, tunu dan thenga ji nei ding tia houlimna in pe uva chu, kamai sam kakipo sah le kolten thusei ding ahile ta, hoitah 450 kamai in sohpeh u chu kagel le. Hijeh chun tunia kagel doh chu ipi ham tile dan thenga ji nei hina. Second vangam tabang khat hi ding dan hina. Hijeh chun tuna kisuhtheng sah ding, mipi lah a thusei ding jong chu hoitah kolte hin kamai asop dan chu kagel a le. Nasatah in katunu hi vangam nikho chu dan thenga ji nei ni ho toh Bible a Jesun atekah hi nama vana. Thengsah na um ding dan ti chu in kol hon kamai asop nau chu nasatah in kagel doh jeng kei na. Hijeh chun tuni hin Pathen in phatthei naboh in tin vang naboh hen napi toh thil neocha cha kahin pe nom in Pathen in, hung kikhom ho jouse jong vang boh hen lang, nangni jong vang naboh hen lang, damsel in phatthei naboh tahen kakipah e. Hoitah in katunu le ahoubung nakingailu uvin, ngailut houbung, chule afel houbung jong kahin pe nom in, title ni hi Bijang houbung kahin pe nom uve, Pathen in Bijang houbung jong phatthei boh jing tahen kakipah e. Kipa umtah apu a konin ngailutna thilpeh ho le houlimna ngailha uvin. Tuhin kipa aumin, aban na chal kit tau hitin. Tua hi thil khat kahin bol ding ahin, Chongnunnem nu le pa, chuteng le mopa nu le pa hung ding ham, mopa nu le pa hung a. Nahung uleu, lang khun ga dingdoh un lang. Chongnunnem nu le pa hung masan tin, chule mounu, mopa nu le pa jong hung doh leu tin pante. Mipin namu nom diu ahi jeh in. Ga ding un lang, photo jong hung kila uvin lang, mounu, ilhadoh nu toh hung kila uvin lang. Hung lou ham. Mopa nu le pa. Amaho hi tunia ilhahnu le nu le pa te ahiuvin, nu le phat ahin mu lou diu jeh a tua hi kahin kilahsah ahin. Mipin jong ga het diuva kahin tundoh ahi. Phai, kipa um e. Natounau najon un lang tuhin. Program aban ana che kit u hitin. Mounu insung mite jouse hung dingdoh temu te. Mounu insung mite hung ding uvo. Hiche hi tuna ilhadoh nu insung mite ahi e. Natou tauvo, kipa um e. Abana moupa, moulangte, insung mite ahung kon ho jouse, cheng khu ahiuve. Kipa um e, natou un lang. Aban nachal kit tautin. Tua hi vahchoi la masangin, phat hin thum ho, mi thum ho umin. Hiche hi kahin pe masana, hiche jou tengle vahchoi la khat nungah nengcha kona ingai diu hintin. Hichea phat hin thum ho akhatna a chun amin Lounu akitin ka unu ahin, aman hin mang intin, hiche jou tengle TIM insung mite hintin, hiche jou tengle agamkon ho, hung moupui ti ho, hicheng thum chu aban ban in hung kilha taleu chun phante. Tun, amin Lounu hung masa le phante. Tuna Pathen lungset jal a, Pathen lungsetna loupi tah ichang uvin. Tuna katunu Chongnunnem kilhahna kin a, mipi hijat pi hi hung thei jeh un jong, mipi ho jouse chunga kipana salam kaga bol in ahi. Atengle, tuna Chongnunnem dan thenga kilhah thei dinga Pathen in damna pe a, tuni chan geiya boina imacha um le hela, alekha simna lama jong lolhing tah a ahin simtou va, tuna dan thenga jinei dinga kum lhingsetna ahung kigondoh thei kagel a ahile kakipah behseh in Pathen kathangvah in, ama jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Khatvei ni chun ka in a hungin, Happy, tarik 9 ni le kilhahna kin kanei ding ahin, hiche a chun hung teitei ding ahi tin. Boi, ahile chuti ahile ipi kabolpeh ding ham, tin kaseiyin. Aman jong, hiche neibolpeh in jong atipon, pon khat eihung silpeh in. Kagel a ahile, jinei kiti hi, ahah e kiti le la, nungah gollhang hon ngaida uvin atin. Jinei hi ahah behseh in. Mihem hinkho sunga hin naosen khatvei ahung kihi in. Abana hi amin chu chapang kihung hi ahi. Aban kitna chu chapang bana chu nungah, ahilou le gollhang. Ahi kit lou ahile abana chu nupi kihung hi ahin. Nupi bana chu minu kihi a. Minu bana chu hepi, hepu kiti hu kihung chang ahi. Pi le pu kiti hi ihung channa hi atop khong ahin. Hiche ahin koima pou achang jou pon ahi. Tuna katunu Chongnunnem hi hiche jouse chu chang dingin Pathen in chunga phatthei boh hen. Tuna hi kagel a ahile kakipah behseh jengin, kamin lou ho hi mi 12 ahin. Mi 12 lah a hi, khatvei hi ankong kiumpi te hen lang, ahilou ahile, amahon jong akhang uva asuhmil theilou diu. Thil khat khat beh kibolpeh le ti hi kagel in. Ahinla khat nu hi Meitei toh kichen le, Meitei toh hung kigal phat nu hin aboi tan, hoiya um ham jong kihe talou. Kiselchah khe jeng, ajipan aselchah khe jeng hile kilom kasan. A inkote vang chun khatvei vei le kakihou jiuve ati thu chu kajajam e. Chuti ahile adam ahi nante tin kagel in. Ale, Burma langa kona ho ahile, ajam u le, hita hi, chawai lha jeng ahin. Amasanga chu kagona ahile, Chongnunnem hi Delhi langa aum jinga ahile, akikim thei hih uvin. Aban kitna kati kitna le ipi iti vam. Chomkhat, kum khat ham, kum ni ham khat, Covid jeh in, koimacha kichon thei, to thei louvin akiumin. Chubana hin akhoh cheh khat ahung um kit in, tuhin Meitei gal hin nei kit uvin. Hitihin phat ho jouse hi ahung kipel, ahung kipel in. Ahinla tuna hi, katunu Chongnunnem hi, tuna jinei thei a um hi. Kagel a ahile chapang hinkho pa chu, naosen hinkho chu achai in. Nungah hinkho chu achai in. Jing thai ni akichen niu, ajing a pat a khu, ama hi nungah kiti talou ding ahi. Amin hung kikhel ding ahitan. Min kikhel thei dinga um jongle, aum jeh in jong kakipah in, Pathen kathangvah in ahi. Mi tamtah chu hitobang mu theilou jong aumin, atengle nu le pa mitmu le houbung te mitmu a, dan thenga pastor ho khutsuina noiya, jinei theilouva dan thenglouva, guhthima kijam mi tamtah jong aum kit in. Ahinla tuhin kagel a ahile, tuna nungah gollhang mi tamtah hung uvin. Tuni a dan thenga pastor pan achunga vang athumpeh a, houbung lamkai ho jousen phatecha vailhahna anei ho hi, hiche thil thupi pentah in kagel in ahi. Tulai nungah gollhang loi khat in, dan thenga kichen ding jong lunglel loi a mi tamtah umin. Pasal loi khat chun, dan thenga ga kichen a golvah bol ding chu sum tamtah lut din inei ingan jou ponte. Chuchu hoiya itih le kisa jou dem ti gel loi aumin. Ahilouva le nungah tamtah ho hin, hitobang kin theng kilhahna kin hi, akinei a ahile, sum tamtah kisumang ding in hoiya kila dem tia dan thenglouva jinei mi tamtah aumin. Chuchu hilou ding ahi. Tuna pastor pan achunga khut angap a, dan thenga hoitah a phatecha lha a, vang thumpeh na anei a, houbung lamkai hon anei ho hi, hiche hi thil thupi pentah ahi. Nungah gollhang jousen hiche thil thupi pentah nanei diu ahi. Tunin katunu Chongnunnem hi, adom a jong kei kahin, kadot nia hi ahung pen lhah lhah hin apin, amin hi kisah jengin, eitin. Amin kakisah ding chu kagel a ahile, kei chu kakiphalam thimin. Ahivang tua hi Chongnunnem hi nang min nakisah ding ahi, atin. Ahung pen lhah lhah chun, amin chu kakisah in. Chongnunnem kasah uvin. Chongnunnem akisah bang bang a hi, Nunnem tin akikouvin. Atamjo hin. Chuchu anu apa le asopite ho jousen tuni chana hi Nunnem nam ti chu kadong nomin ahi. Hijeh chun tuni a tuni chan geiya anunnem jeh a hi, tuna hi dan thenga jinei thei a lhah thei a um ahi ti jong hi katahsan in. Hijeh chun kakipah in, keimani imacha bolpeh thei kanei poi. Pathen in phatthei boh intin, injo a pastor pan asei bangin, Ruth thusim kisei banga chu, naosen hi lai jong anom e, abana chapang hi lai jong anom e. Nungah khang a hin lunggimna khat, nu le pa hetlouva kisah lelna jat chomtah khat, minu ten akinei nom in. Chuchu ipi ham iti ahile, nungah khat in gollhang khat gelna, gollhang khat in nungah khat gelna. Ahung himo a la himo ji, ahilou a la hithei ding le ahithei ding ji a kisah lelna, nu le pa hetlou, houbung mite hetlou, sopi u le nao hetphah lou, min ija agel lou pentah a chu kisa lel ahin. Ahinla ji ihin nei teng le, ji ihin nei teng le hahsa pentah chu ipi ham iti le, hahsatna tua napau hin, nanungah laise ahi, ahoina jouse, akamnemna jouse, ahin pohdoh a nahet ahin. Nangin jong, nanunnemna jouse, naphatna jouse, napohdoh khom lhon a chuteni a chu nakilungset uva tuna kilha nahi. Nahung kichen teng ule, agitlouna pentah najah masat ding. Abana nangin jong, Chongnunnem in jong, nagitlouna pentah, nahoimona jouse chu napau anga hung kilang ding. Cha khut nakilungsetna lhon chu cha chu Pathen mina thi jongleng, hiche insunga dinga hi kei missionary a che kahitai. Kathi jongle cha hi thi ding, kahin jongle cha hi hing ding. Chanu chapa kahinna, kahitheina dingin nati a taona hoitah Pathen henga taona nakiman ding. Keima napi jong hi taona hoitah in kakiman in. Taona kamanna a kon chun Pathen in eidonbut in ahi. Pa, tukum kum lhun kah a hiche insunga hi missionary dinga kalsonga kahin, hiche kakalsonna a hin, nangman tukum lhun kah a chamel neimusah lou ahile, hiche hi keiman melchihna kanei ding, ka in lama kakile ding tai. Missionary a dinga hi lhinglou a kahi tin kakigel ding. Katin ahile, sa chun aman, chanu ni le chapa thum nanei ding ahi, ti hoitah in eiseipeh tan. Ahile kachapa tua alhum pen, Lamlalson khu, America um pa hi. Hiche pa khu, apa thi ding kona hin, Pathen in eihetsah kit tauve. Tua hi chapa khat nanei be kit ding. Chutile kachapa chu Pathen in eiseipeh pa chu thum ahin, thum bana ama puma chu li ahitai. Hiche thum, hiche Lamlalson napeh hi, kapeh hi, lungmon lhamonna nanei na ding ahi. Eiti, ipi lungmonna ahidem, katin, ka inneipu chu, aman ahinkho ahung bei tan, sa chun kachapa chu eilhamon in ahung pang tan. Ipi a eilhamon am, atobanga ummo chu umlou. Abana chu ama hi, aneo a kona mi ama he jousen ihe ding. Pathen thu a bou lungmong ahi. Ama hi table khat toh, Bible khat toh, touna khat ipeh le hichenga chu lungpoi jeng, hichenga chu kipah jeng. Sa chu Pathen thu hi sei sei jeng. Hoilama kon ahitadem ti chu ken kahepoi. Vannoi leiset a, jinglam chapa Lucifer Pathen in ahin sollhah thusim ho, Jesu Christa hung thi ho, Jesu Christa eilhatdoh ho, chu ho thusim hi asei in. Hichea chun kei jong kakilhamon in, lungmonna kanei in. Hichea chun itobang genthei hahsatna, keiman genthei hahsatna kagel hijongle, hiche ho jouse jeh chun ka in lama kinungle ding kiti mong mong chu kapen a kona kagel tapon. Tun jong mou li kanei tan, ahivang kamou ho hin ipi asei u, ipi kasei am. Kei jong akinungle lou numei kahin, nangho jong nakinungle lou numei. Akinungle na um u jongle, nahung niu le nahung u hi jeng ahin, keiman vang kakou lou ding. Keima chunga jong hin koimacha kakisah lelsah poi kati bangin, tuna jong Chongnunnem jong, nakalson doh a kona hin Pathen henga natao ding ahi. Na inneipu dinga Pathen henga natao jing ding. Nangma a dinga Pathen henga natao jing. Nakikah a chanu chapa naneina dinga natao jing ding. Natehpi, natehpu le nasopi ho a dinga natao jing ding. Atengle itobang hahsat genthei natoh jongle chu Pathen henga bou natuh ding. Pathen in nakithopi ding ahi, ti hi kasei nomin, nanung lam kiti hi nagel doh, ti hi tuna kasei nom ahin. Keimani imacha bolpeh thei kanei pon. Pon ve khat la ve peh in katin. Hichu katunu, Pathen mina hapan a panga in jong a pastor pan ati banga, Ruth banga chu hapan a pang dinga kahin tepna ahi. TIM ho hin tin, chule gamkun hon hin jui pai leu phante. Christa jal a ngailut umtah, Bijang ECA houbung mithengte ho, nabonchau chunga ahung gamkonte jouse thalhengin kangailutnau, kajanau, kakipanau le Pakai kumsem kumthah chibai kahin bol uve. Tua hung kiphongdoh mi thum ho chu program a jaolou ngen kahiuvin, phat kalah soh dan chu kiphat lam um lheh jengin, nei hethem un lang. Tuni kipa thuseina ding phat neocha jongle in honpeh uva vaihompa chunga kipa thu kahin sei e. Janlhah a kipat in, adeh in kanupate ho, an le tui tui tahtah nei nehsah uvin, phat tasel in ina welcome uvin, ahung gamkonte kakipanau asang lheh jengin, tunin jong mipi lah a kaga phongdoh nom in ahi. Abana Hilai Bijang ECA houbung sunga Pakai lhacha houna tang ho. Tuni kamounu dingu Nenem, kilom tah a neilhahpeh uva, Pathen thu ahilou vaile chon le khan, mi nu lhingset hina dinga panmun iti lah dem ti ho neihilna ho kavet nai le, kakipah lheh jeng uvin. Pathen in ama jong phattheiboh intin, tunin i program man dan u kavet nai jongle akitup chet jengin. Hijeh chun houbung sunga hou vaibol ho, lamkai upa cheng chunga jong kakipana kahin phongin, houbung mipite chunga jong avelin kakipanau kahin phong kit in ahi. Ijouvin Nenem pupan ahin sei ma banga chun, kalungkhamnau lenpen tah hi tuni hi Pathen lungset in itaonau Pathen in asangin eiho kin hi akichai dai tai. Keiho hi Pathen in damna eipeh u le jingjing kah matau kakipatdoh lou vaile, lam gamla hijeh in kaboi diu ahin. Kachena diu mun hi aboi tan. Janlhah in LAPC Defence Chairman pa le Leimakhong a committee ho toh kakihou le, tuni la hin 12 chat le 12 AM chat nai kakihou diu ahin, pung khat pung ni la hung kiche ding ahi tin tu geiyin information hung hi laiyin. Hiche hi kiche lou vaile, keiho program hi boi thei ding aum tah jeh a chu, tunin houbung mithengte ho, chule houbung sunga lamkai pate, pute ho, keiho dingin jong neitaopeh uvin ti Pakai mina kahung tao ahi. Mihem hina a chomcha kipa thudol in seina uva seikhel um ahile kingaidam utin, isei khah um ahile Pathen in phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Aban ana chal kit tautin, tua hi vahchoi la nungah nengcha a konin ana ngailha utin, chujou tengle akilhanu phat, houlimna phat hung hiding ahin, tuhin vahchoi la ana ngai ute. Vahchoi ngai um, nachunnu laigil a konin, chung Pathen in nahin vengin, nahin ching e. Tunin vangbohna ichang tauve. Vahchoi ngai um, tuni hin nachunnu le najo, nasing sung mi, ngaicheng ho le nalen gol ngaicheng ho, chung Pathen vangpeh in kahin lhauve. Vahchoi ngai um, nakeng neina khangkoi ngai le, nasing sung mi ngaicheng chutoh damsel un lang, ngailutna insung nom sem din kahin lhauve. Vahchoi ngai um, tuni hin nachunnu le najo, nasing sung mi, ngaicheng ho le nalen gol ngaicheng choi ngai um. Na king nei na kamjang phan lang. Christian insung nom sim doh din kahin lha ve. Na sun na pa Pathen vang bou hung chang jing o. Bon choi ngai um. Tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho chung Pathen vang pi din kahin lha ve. Loupina Pathen chang. Tua umin, tun abana ana lha, ana che kit tau tin. Tua hi kilhanu houlimna phat, nungah Chongnunnem, ama ana kou u hite. Kipa umin, tuni nikho hitabang kaneo a pat a kahin tup ahilouleh kalet nunga jong katoh, molso nom khat hijeng jongle, tuni nikho a atah a kamu chu kei le kei jong kakitahsan naipon, hijongle hitabang chanvo kachan thei jeh in amasa in Pathen thangvahna kapen ahi. Pathen, amasapen a hi, athupi pen a kasei nom chu Pathen mi lungsetna athah beh in kachangin, nangho lungsetna jong kachangin, tuni nikho a hi keima ima hijongleng, kanu le kapa, ka u kanao jal a chulai muna nahung kalsong uva, nikho loupi tah nangman neisopi jal uvin nachung cheh uvin ahung kalsong ho jouse chunga kipah thu kahin sei ahi. Chujongle, kaloi le kapai tamtah jong kamun, phat sot tah, akum akum a kimu lou, loi le pai neo lai a, loi le pai ho jeng jong kamu hinle kalung jong ahel in kakipah lheh e ti chu nangho koma jong kahin sei hihen lang. Chujongle, kaga sei nom kit chu, tuni nikho a hiche lai a kin gon ho kaga nei thei hi, kanu le kapa, ka insung mihon taona hihen lang, tilkhouna hijongle kaneo a pat a eihin tilkhou jeh u ahi ti hi kaseidoh nom in, ka insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Vantah le keima, hiche lai muna hi iga sei dungjui uvin, khanglai hina in imacha ka contribute man pon, thilpha tohna lang hile, sum le pai hile imacha kapehdoh hi aum kha hih in. Hijongle nangho in houbung mipi hihen lang khanglai te hijongle kilom tah a, chulai kin gon neihin bolpeh uva, lasahna hihen lang natohna hijongle mellom tah a kinte ho neibolpeh jal uvin, houbung, hiche lai houbung hihen lang khanglai te ho jouse chunga kipa thu kasei in ahi. Vanle, hiche lai muna checheng chu kaga sei nom hihen lang, bol thei, sei thei adang jong kanei pon, hijongle keiman jong themcha khanglai te kaga dalhah peh nom in, Vice Chairman pa in kipa thilpeh neocha hijongle eihung lahpeh dingin katem e. Nungah Chongnunnem a konin chomkim tah in houlimna, na thilpehna, ngailut thilpeh eibol un kipa umin, tuhin abana ana chal kit tau hitin, tua hi kipa thuseina phat hung hi ding ahin, Upa Jangngam insung mi upa phat na pe tau hite. Amasapen in phat pha, nikho pha eipeu i Pau Pathen chu thangvahna sangpen kape e. Abana, tuni nikho a chanu Nunnem chungchanga ama lungsetna le insung mite ho ngailetna a program a eihung lhahpeh ho, nabonchauvin, nachencheh uvin, kangailutna le kakipana salam kahin peuve. Kipa um kasan. Keiho insunga hin, hiti tobanga dan thenga gakilha le, dan thenga gakicheng hi kakivang lheh uvin. Tuni in kachanu Chongnunnem, Nunnem, ama Pathen jal a nu thu pa thu angai a, chutah le, hitobang dan thenga kilha thei dinga hinkho ahin manto peh jeh in kakipah behseh in, ama chunga kakipana kaga phong e. Chutah le, ama hi insunga hin kaphatsei nahipon, mi thungai tah, mi thunung tah khat ahin. Insung mite hon ama dinmun hi hung cheto peh in, lekha jong athem in, lekha jong MPhil achai in, tua hi kei koma chun hepa PhD kasim ding ahi tin. Ahin, hiche chu aphah jou talou jeh in, keihon kagei chan u chu chan chu ahin, ama bana chu, masanga hon agei chan chan u chu ama mopoh naitai, ti chu gasei nom e. Nunnem nu le pa le, Lulun nu le pa, atepu le atepi le, ama nu le pa ahin dindohsah u chu kave nai a le. Thuchih sei hon, kol chempong ati tobang u chun, akilou lheh jeng uvin, akicheng ding, akikhat ding jong, kilom kasa lheh jeng uvin, chuche chu keima lungthim a hung kondoh khat kahin sei vang uve. Kipa ume. Chule, tima bangin, chanu Nunnem hi, Pathen jal a, athungaina chungchang a tuchung houbung te ho, khanglai te ho, numei te ho, ama chungchang a hin tamtah ve ikisaboi uvin, natohna ho jouse hi kaven, lamkai te ho church committee in jong, ichan ham khat na kipat in hiti tobang program hung soh theina dingin in boipi to peh uvin. Tuni program chan ilhut uvin. Chutah le, decoration hihen lang, banner hihen lang ipi jongle, chicken gonen khanglai te hon jong kithopi to peh uvin. Chule nute hon jong tuni nikho a idon ding, ineh ding ho, imaho in boipi peh kit uvin. Houbung hi langkhat na, Bijang houbung hi, kakipah mama jeh in, hitobanga thilpha bolna chung uvin, keihon pe ding dang, ima ding dang nei hih jong uleng, thilpha bolna chung uva hin kakipana kaga phong nom in. Chule kachanu Nunnem hi, kasei nom, ama chungchang a kaseina a, angahna nom pen khat chu Genesis bung 24 chang 60na chu ivet na hile, Rebecca chu insung mite hon phatthei aboh uvin, kachanu hi, mihem asang, 10,000 hing nunung pangin lang, achilhah hon, nachilhah hon, melmate kot, kelkot hin toupha uhen, atin. Phatthei aboh uvin. Chutobang chun keihon jong sei ding dang kahepouvin, insung mite hon Pathen in phatthei in boh intin, aphungchanna a vangphatna le hamphatna le Pathen vangbohna hung chang tahen ti insunga kona gasei nom khat ama vailhahna ahin tin kakipah e. Tun anu teni hung hen lang, anu hung hen lang, chutah le anu Thangneng um lam, anu hung le phante. Ilanga hung ding khom hon nge. Chutah le, anu Lhailing um le hung kin he o, amani chung hon le o, ani hon in. Nu teni hung hen lang, houbung mipite ho hin, thilpha tamtah ibolpeh uvin, kihonpeh ding dang kahepouvin. Chuchun, halkhat, Nunnem minin kape nom uvin, Hoilai hung langa la thei khat ihung laopeh u le chun kipa um inte. Chairman pan hung laopeh u le phan. Secretary pa jong kha poi. Abana, tuni kin gona maicham sema, i minister pau, Pastor pu jong ihung dindoh peh un lang, thilpha neocha khat kape nom uve, kabolpeh nom uve. Abana conduct jong ihung dindoh peh u hen lang. Hile, tin kakou uve. Aban kit na apu Lunkhao jong ihung peh u le, tin kakou kit uve. Ban kit na la eisahpeh dinga katep u, nungah nengcha man jong hung peh u le kipa um inte. Kei hung lapeh u chu man. Kakisuboi cheng. Amen. Abana, tuni nikho a, chi tan jong kichi hon lou a, chi hon te, ahile tan te. Tuni nikho a, chilai muna, toh le tham dalha a, insung ngailutna le nunnem lungsetna jeh a hung kalsong ho, program a lha jousen, kichai phat le, cha khon khat khat cha jong le, nei donpeh soh kei diuvin, kan tem uve, kakipah e, chan chu tate kei program. Le phat chaina le chadon taona, Senior Pastor Lamkhosen eimanpeh diu hintin, chumasang chun, tuni khoa hiche houdan thenga kin neinauva, keima conduct kahina a, bolkhel, tohkhel, ama ahile Pathen mina mipin eingaidam uva, jemtia Pathen lungdei a itohkhah ho jouseu, ibonchauva Pathen phatthei eibohpeh diuvin kahung tauvin, tuhin. Namin jal a, nabulphusa tohgon khat kachepi nauva, phat ho bul a pat top chan geiyin, asei ding, apao ding, asa ding jousen, Pakai, kathilgon ho phongdoh thei dinga, chai thei a neikoi jeh un namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei nahi. Ka Pa Theng Pathen, thil kibol hi keiho kichoiatna ding ahipon, Pathen hingjing nangma choiatna dinga tohgon kigonga kichepi hi achaichan a neipui keu hilouvin, tuni keu a hilouvin, tuni a eipui pau chun jing nikho a jong neipui un tin nakoma kataovin ahi. Ka Pathen, kakim kavel uva noi leiset nohphah tamtah aume. Hiche ho lah a nachate ho nahatnan puiyin lang, namin a thil kigong ho, jing nikho a dinga thil kigong ho suhmolpho a kaum louna diuvin, lhagaovin kathilgon ho neihetpi uva, amun le aphat a neipui lhung uva neimolsosah a pai diuvin nakoma katao ahi. Tunin hiche muna, tuni program ho chaithei a neikoi jeh uvin, Pakai, kikhen ding kahiuvin, kakikhen nung teng jongle, ngailutna jal a hiche kin a hung lhakhom, ngaicheng hih in. Aumna mun cheh u jotna diuva, lamkah lah a boina hahsatna lungdon lungjin umlouva, na phattheibohna puma a in mun cheh puilhung ding nakoma katao ahi. Hiche kin kigong dama neichaisah jal uvin, insung mite a kona kipana jal a chatui ho don ding tohgon aumin, amopo ho mei le tui sal a kona navenbitna jal in don thei ding, hom thei dingin tohmolso ahin. Hiche chatui ho kadonna diuva, achang jousen gu le phe tahsa phatna dinga neisuhtheng peh uva, kadonnauva kona thahatna ahitheina dingin phattheiboh dingin nakoma katao ahi. Ka Pathen, program chomkhat kahin tolna sung uva, mihem kahiuvin, chamkim lou kahiuvin, khelna lhinlelna aum le nakoma ngaidam kathum e. Naloupina dinga apatna patna thil kibol hi, naphattheibohna le namin loupi tah kiphonna dinga, hiche muna kon naphattheibohna toh neikhensah diuvin, nakhut thenga hung kilhanin, namin thangvah in Pakai Jesu mina neinga kahung tao ahi. Amen. Lungset a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngailai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Pathen thutepsa keng nei dia napui chun le ju. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpina jeh a nga. Sana khang hoilai, kahin lhau ve, che mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, um sim ta. Ken ding kagel le, mihem din thohdan ahahsai. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Nate na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na sun na pah te, nunnom chun nu, tin na ko hen. Pakai, lei le van le asunga thil jouse chunga thuneina vaihompa le aman golo dinga thisan a eilhat doh uva, tunia jong Pakai, kapu kapa teu chonna khan tunia hin jui thei a, chin sunga Upa Mang teni na phattheibohna, Laigilgal chanu, tunia insung kha semdoh dinga vailhah thei a, nikho pha neipeh jeh in hallelujah, namin loupi kahin peh. Nangman kakilamkaina jouse uva nangma hung vaihom in lang, kasei kasah ho jouse hi nangma hetpi le na phattheiboh kachan na ding uvin, kaphat jouse le keiho jouse nakhut a kihomsah namin thou na panpina, Jesu Christa mina nakoma kahung tao. Lamkunte ho tamsel a hung vailhun, hung vailhunna, amahon hung vailhunna ko chun hung vaikun dan ho alhut tauve. Hiche lhut u chu khalcha khat mipi manga iga tahdoh nom aume. Hiche chu ama hung kun dan hin sei tring e o. Eiho custom dan a chun, ahung kun nauva chun, silpi dingin dangka 60,000 ahin pouve. Chutah le ameikhai dingin 2,000 ahin peuve. Chutah le asuma hi dangka 10,000 ahin pouve. Ahile dah khat chu adah in apon, khi khat chu khin in apouve. Chutah le lutom laisui toh. Hicheng hi amaho, i custom dan a hung vaikon nau chu ahin, hiche hi an nei lang ho in, chulanga in kipah tah in akisanpeh tai. Ahile kipah tah a akisanpehna bana chun, tuhin, chulanga hin, aju sang le, nangho langa bepa, tucha kiti ho saba ne ding ho le na, hilanga saba ne ding ho chu enkong chunga hin, hijat nakhum doh uvin, hijat naba uve, akhute, akhate kiti chu kiseipeh taute. Ti chu kaga seinom ahin na. Mipi het dinga chu nahung konna chu lhang, halkhat min ahet nom ding jeh a chu ga seidoh thu ahin. Chutah le, keiho insung man le mol thu hi, jou get khi khat dah khat kahi bou na. Abang chu som le khup toh umin, abang chu jou get khi khat dah khat ahin. Jou get khi khat dah khat lah a chu, atepi bang kachanu te ho bang chu ahung ji nei ahile, ahilou le keiho bangin ji kana nei uva ahile, koite chanu ham khat chu kaga lui kha uva ahile, som le khup toh ahi tu um chu, athum dan chu kasei, som le khup toh ahi tu umin, ahile anu chu som le khup toh man ahi ahile, achate ho lah a chu numei chu ijat nei jong alhum pen ham atah pen ham kapohsah uvin na. Hiche pen chu som le khup tun ken jong katu uve. Adang se vang chu ka custom uvin jou get khi khat dah khat kache uve. Ti chu, keiho chena dan lhangpi khat ahi. Jongle, hiche hi, jou sang jong la kisei jongle tun halcha khat mipi het in kaga seinom. Hiche an pu ho chu sel ding chun, sel keng ding chu 60,000 kan pu uve tiuvin keiho chun, 50,000 hi sel keng ding kilahpeh hen kati uve. Akhuti le 10,000 val chu 60 lah chu na. Ahile 2,000 chu ameithai in akilah le sel gol akit tai na. Akhuti le 1,000 an pu chu toh, 10,000 an pu toh, 1,000, 60,000 lah 1,000 kilah lou, 20,000 val in a. 20,000 val chu, sel gol khat chu, 5,000 kakaipeh uva ahile, jou li, api lamkai toh, ameithai chu toh, jou gup, nakhum doh uvin. Keiho man, jou get khi khat dah khat, kiti ho lah a chun, jou gup nakhum doh uva ahile, jou ni avah ne, ti hi, kabetsah nom u chu ahi. Abana, hiche pen hi ahile, nulam toh kan bol ni uva, nangho idam uva, nulam toh bol ni ule jou khat nan pe diu, khat chu damlou sel a na, pu le pa ngaina a chu, hiche chu koi phat diu, ti chu, hiche chu keiho in, taorat pa khat na, jou sang jong le isei diu kan ma seidoh kit e. Hiche chu hin tin, ipi jongle, ken ding, bol ding, kiti ho, ima ho jouse chu, ata, a custom thu isei phat nung chun kibol tan tin. Tahi, lhangpi khat na, mipi enkong nehna ding khat, taona khat nei ding, chutah le insunga patna vaikon ho, tu le be, kiti ho chunga thilpha, ahilou le u le nao chunga, hilanga ho chunga thilpha, ana bol ding kei jong. Tah khat chu, hiche kah la chun thilpha bol nom kanei uvin na. Hiche chun bol phot ding tin. Chulou tah le, en neh taona neiu tin, mipi en nen tin, adang se chu eihon khulai kisei talou dam kati chu. Na, kile na va inte. Chun, nute ho chun kivong ven lang, kile gamkon te ho. Chun chang a chakhat ka ho ding ta ding e, amaho jong hi, langkhat na. Khat dang marang toh kibang lou. Tulai a hi, i dinmun u hi, ahoi lang i ja hi. Gal le tol nei i dinmun u hoilou lai tah. Hia chu gamkon ten jong langkhat na, josang le phat hung kipen tin na, cha chu amaho in hiti khat a hi nei bol diu ahi ti chu. Tuni lhan nei vaikon doh sah diu ahi, ahilou vai le, jing jing kah le, hiti ding khat kahi ve ti ho le, thil umdan, amaho in, hilang kho gel va, avong dinga gel u, apha dinga gel u chu kipom de ti jong e, ka ga sei masat ahi. Chule thilpha tamtah bolna chung uva, kipa thu isei uvin, kipa petsan dan a chu keihon jong thil neocha cha ho ka ga bol got uve bou ve, ti chu tun hung kipan tau ho, bol de ho. Neipi, tu chun simdoh lang na, ama ban ko in lang. Ani te ho, anu te ho, pe lo sa. Hitin hin sim jing kating. Amasapen in apa, ate Pu Pauthang. Abana hi anu Lily. Abana hi apa Len Jangmang. Abana hi anu Len Nemjakim. Ama chu apun be te a la na. Ko be piu te, ko be piu te. Apa Neo, Konglal. Anu Neo, Neipuni. Insung mi upa Thanglinmang. A upa Thuntinlal. A u te Hangsei. A naopa Khailinhao. A pupa Paokhosei. Apa Len Janglet. Apa Seithang. Bepa Dothang. Dothang. Tucha Thangboi. Anu Lenningpi. A u Tonggin. A u te Tonggin. Ani Ngaikhohing. Agang Semhao. A u te Somang. Somang. Anaonu Hoineiching. Pepa Hethong. Tubul Mangpu. Tucha Mamang. Nulambul Mangcha. Mangpi. Kipa ume, tunia upa ten nei khohsah nau chunga kipa thu seilou thei kahi pouvin. Chule tunia, hilaiya nupa te insunga kona kaneh diu, kachah diu, tengle katon diu, ei khohsah ho chunga hi kipa thu neo khat kanei nom e. Hia chu kahung kin doh u hin, ajou tengle, kamongnu, kaminu hi, aman lou lou dinga tucha ho, tengle, nula ho hi. Eina chin diu ahi. Amaho dinga hin, ajou tengle adang nom na diuvin, thama khat kan ngaito pu. Tucha ho. Lamkai khat te, te, nung na, nung na, pi le, pi phan te. Ka la do le le. Ayok teng le, gollhang chapang ho, nungah chapang ho, pamong mo sel thei na. Ni na sim. Teng le, nu lam ho, anu lam ho. Ajou teng le, ani na jou leu hen. Keiho jong ka vaikon kit diu hitai. Ajou teng le insung ka dalhah diu hi, nangho hi lunghel pul dou a na um diu. Hiche hi nungthip ju, na. Hiche nana don diu. Nungdap ju. Hiche hi bepa nungsan pin, bepa te. Hicheng chu kipa thudol le, ajou le kivaihomna tiu. Hiche chu kaga hetsah e. Abepa, ahung konpa le kei kadin din ho kathei pen ding ta la. Amen. Ahile, sei ding, Josang le na. Kihon jong, kapi kihon hi, hi sim don kating. Bepa in te ki, Josang le, mipi nen neo le, ne yo long le. Vaikon lo li phat nung le. Sa moi mo ho, mi ho kapi lo li phat, vaikon taona khat kanei, ti sei. Na. Jing chun, sim nge, tong nung nem. Thil khat kaga pi nom, kakan nom, kakan nom. Ha sei, ha sei, sei ta ja lou di. Ja lou ha. Ane ha sei nyo. Ka sei le kalung mang kit. Ti ka to ma chun. Bel khat. Thum ten ati ve. Bel theng khat kapi diu. Hiche chu kakan diu ahin. Chutah le. Sa puna ding chu pengpong khat kape diu. A pengpong pu kitna ding chu nam khat kan pe. Chutah le, ipu ipa dan ngaina a chu kongbo khat jong kan pe diu. A kongbo sunga chu thi dam a ti khat jong kan het kit diu. Chutah le, sa pu chu kan ti kit diu. Ti chu kabol jou le thil kan chot hing sia nai tai. Kaban kit na, ka choma thil kan kasei na. Tua lungset thilpeh, lungset thilpeh a Nunnem le insung mite ho. Ti la ngai, ai kam kama ka jon chu chu. Ang mera khat. Donor khat, dressing table. Kasi, now. Drawer, drawer. Kalau pe chu, ani ve ta. Ni, drawer. Aban kina, steel khon, pacham kong, kong ni, chutah le, gelsa khat, chutah le, aluminium, gel pan khat. Steel bel khat, steel bucket ho khat, chutah le aluminium bel khat, fry khat, mu khama hi 30, hichu kan bu thei tin. Josang le, che sa mu ju ho di bang hi, ken kipai nalai ing ting, kipa hi bepan, nan tin, a hing lou lou um le, in an som le, ken kan ho le. Josang bai kun phan na. Hiche khat kan gon lom diuvin, tun navah na diuvin, ankong taona nei u tin. Mipi ankong chu, neh le tah sem hon, kati lang an sem thei dan dan in sem u tin. Nangho lah a chu, kabana ding mi li nung kisa lo diu. Keiho lah a mi li kihem ban tin. Kisese chu, la kon, insung langa, tuchang hon. Ankong ni sem kit nangma ding chu. Hiche lang chu, be khat, lang be khat, tikit chu bol le. Lu le, chai pha nu le, vaikon taona, vaikon le, chai pha nu chu, ti dan. Keima in, kum don na jong le ding, keiman, pa tu sei na le, an ne taona kan ni jeng le ra. Lama, ni jeng le. O ka Pathen u, hangli kingaina, tua khangthah ka kinepna u. Ka kipah e, lungsetna ka chan uva, na mite ho, phat jousea lungsetna, ve jing jing ka Pathen nangin, chunga ka program u jong, Pakai, gamkonte ho hin, nangin, na lungsetna lhaling noiya, na banjina nan kaiya, lai geiya nan puina, chunga ka kipah uvin na min ka thangvah uve. Keiho jong nei umpi uva dammo beisena, sat le gal le tol a kona, ong thol a, hiti tobang program ho nei mansah jal na koma kipa thu ka sei e. Ka program u jeh le vei a nei lolhinpi uva tunia hi, Pakai, hiche insunga pat na ka chanu ho, alo theina ding phat pha ho, ahilou le ama jal a ankong um thei ding, nangin na phattheibohna ho nei luisahna chunga ka kipah uvin na min ka thangvah uve. Hingin ka Pathen, nangin tuni lha phat na ka ankong um ding ho hi, mi jousea dinga ka tahsa dam theina diuva nangin phatthei nei boh uva, nang loupina le keiho kipana, na nem hi, ni jing dingin, nangin na lungsetna khut in, nang akaihoitu nang hi dingin, mipite ho, lungsetna in, ka ankong chung uva, phatthei nei boh uva nang damna nei pe uvin tin, ka Pakai Jesu min in na koma ka hung tauve. Amen. Kan sem hon mipi ding khu langa sem in lang. Sem langa ka sem ho ding khu sem bou. Lungset a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngai lai dalha a. Naosun a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le ju. Na ngai nge inte, na Nalom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia nga. Sana khang hoi lai, kahin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, i ba i lo diu, chi lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao vin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen keng in lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na sun na pah te, nunnom chun nu, tin na kou hen. Chun le jo taona, guilhun nikho hin, loupina jouse, ama chang hen lang, vaikun vailhun in, na umpi hen lang, amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, i ba i lo diu, chi lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao vin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Insunga koi jouse jong insung in pa tom china dan nei soh kei, nahon jong nanei uvin, keihon jong kanei uvin na. Chutabang chun, kei nangho le keiho chu Pathen jal in, Nunnem le aloipa jal a kijong to hitauve. Akhuti ahile keiho chanu ahi a chu keiho custom dungjui a chu iche diu khat kaga seidoh nom ahi. Kamenu chu jogi kikhat, tah khat ahi ti chu kaseidoh tan. Ti chu ahi jingin, aban kit na, nanghon nakhum nauva chun, jousang kasei in kan vel sei kit ding. 60,000 nakhum u chu, thilkeng ding ding hijongle, 10,000 chu kaladoh uvin, 50,000 chu thilkeng ding kasanpeh uve ti chu na. Hijeh chu kilungsetna jeh a na. Kilungset petna u ahi jeh a chu. Lungset diuvin, jing kabol uve. Ameikhai ding chu 2,000 nahin pouvin, chujong chu meikhai chu lunglhaisel in kipah tah in kala uve. Akhuti le Silpi nu cha ahitan, Joni ahitai na. Aban kit na, jousanga 1,000. Ilah lou le 1,000 nahon aval a nan, 10,000. Kainom nom a, nakainom nom uva ti dinga, nan pu pen u chu 20,000 ahitan na. 1,000 kati kasei. 20,000 pen chu Shergola sang nga nga ka kai vai le, Zo di ta. Na. Ale, Zo di hi ai le, ajo a Zomi to Zo gup mai ta. Zo gup mai hi ai le, Zo gin la chun, mi bo se ba ne. Khat chu, i dam vai le, ma an cha le nau in nei tin, lam chom in nei tin, che pat le chun. Na ho mai chang ne a ka khan oi tai. A ban tina, khat pen chei le, te son dam lo si le ti na. Mi he mi, a hin lai su men, a kichai ngai pu ti tabang a che na. Che ya chu dam lo si la chu koi tai. Ti chu, i men i mu lu, i kun dan u le, i kivai ha di dan va ka ga se hi. Ko che hi tai le, tua hi nahon Zomi na vet u hin, hiche hi Zo git vetsahna chu git kibol hi na. Git kibol la chu gup ma kilah doh a ni um tan na. Hiche ni hi ka bai e ti na dinga hi, pepa kan pi de hi. Tuni na bai e. Hiche hi na pi doh oi tai. Pi doh chu, nangho jong nung pi ngai ta pon tin lom. Tun, jukhon le jukhon kile diu. Langa le langa na kile diu, langa le langa sabai, sabai kile diu. Cha chu ine o le, che chu i custom mu, chi piu hin tin. Jo ta le vaikon kon le, vaikon taona khat. Kihon jong vailhah taona khat nei tin, sa min pi tin, anumei jong min pi ro tin, thil ken ding, ipi ho jouse jong chu, chele chun bung tau te na. Chun, hiche chun ngau tin, ne diu jeng ta lou ham. Kile to vo. Ei, kile vo, kile vo. Ei nin pan te na. Ti chu khat le khat kile diu, nangho lang khat le keiho lang khat. Hilanga hi cha bol u da. Nangin na pi ding. Ai, po. A thing dam ka ti. Cha lou, lou chu, a thing e. Cha thing lou pi. Di va ne di, di. Taro koi kit, taro te koi na mama. Thing am ka ti. Sa koi da ma pa. Nge. Ni va na lai ye. Sorry for bad handwriting chu tiu chai. Nge. A khu tia ya le, jukhon kile to te, jukhon. Langa te ning kile hon u. Khat chu khat, khat, he. Mani, nang ni, kei ni. Na. Nanga kei ni pi ni. Oh. Abana saba kile to kitau te. Nang saba kei ni pi ding, kei saba nang ka pi ding. Henge. Tun ne tau te. Ne thei tai. Kon cha mi nei ta lou pi. Ajan ding khat na um diu chu. Ka yo a ka sei yo kai ta chu, tu chu, numei khat pasal khat lang ai na. Sa jong, som lang kinei la te to. Chapa jong tam ta kinei a. Ere ni na ki ho ko pa. Anu ya chun ko ni ho. To pa la. A ti ga le to na khat. Lan lang chi koi lo do. Ipi jong le, tua chu Pathen in na ahin toh tin, i sopi u Naga ho le na, eimi ho ma khat a kihou jing ve tin, Pathen in chamna khat ahin sem le i taona, i lungthim cheh uva hung tao u tin na. Chule damsel a, hilanga, bepa ho loi le in neite ho tu le chan, en i nehsah diu na chunga kipa thu kiphong in na. Chule in neite ho in jong Pakai mina hi damsel a na potdoh phot phot diu chu, Tuna ka lhahdoh toh kilhon a, keiho dan a vahna khat jong hi di dan ahin. Damsel a Pathen in, Saikul lang chan, Dimapur lang chan le, gam gam a na um na di dol, na program na chei tah uva, na chei jou jongle Pathen phattheina boh na diuva, keima lhinglel pen hijong lang, apu uvin taona khat kan nei u ahin, tuni hin suhkhel bolkhel um jongle na, Jesu min in kingaidam to cheh utin. Chule alhinlel na ho jouse jal in Pathen thangvah utin na. Tuni hin, tunu nung jong, ken jong Bible ka pen, ho mi jong khat jong, tia jong in jong Bible ka pen. Chule eiho jouse missionary a i to tan, ama kin taopi diu, aji di pam chu, Pathen phatthei boh hen na. Hijeh chun tuna thuchang khat kasei ve nom vang chu le sot lou di khat chu le. Vannoi leiset a America gam a kum 80 le. Mi khat chu kum 80 le kum 6, khat kum 84. Ale adam adam thei hon. Doctor a kivetsah u le ana damsel hon in. Ale amani chu Doctor hon question abol uvin, ipi jeh a hiti dam thei nahi hon am, nangni na, kadammo nam ta nang kivetsah u la tile. Amanin thuguh kanei hon e, kakichen ni hon hin, mihem i um khom le, dammo, ahilou, kidam thei jong le, na, neocha cha hi, i lunghang thei hin na, akida, akina dinga kicheng ahipon, akingailu le, cha le nao nei ding le, damsunga kicheng ding ahin, ti hin, decision kala hon in, khat ahung lunghan le, potdoh ding chomkhat mi lunghan kah hi, ima sot lou ahin. Khat alunghan a le, i potdoh ding, khat alungdam phat i lunglut ding na. Hiti chun decision kala hon ahile, kakina kha hon poi ti chu. Hijeh chu, chea chu dammona kanei hon lou ahi tin na. Hijeh chu tunun jong, naloi dipa koma na. Kapu ni vailhahna hon hi, nang jong kinahpi a hung kahipon, Nang jong kinahpi dia neipui ahipon na. Hijeh chu akingailung chapa chanu hin dia hin. Hijeh chu khat i lunghan le thipbeh a i potdoh ding, khat i lunghan le hita chu bol ding ti na. Hijeh chu kan vailhah nunom ahin. Ken Pathen loupina dinga na. Pathen khatna nakoi hon a. Chule nangni anina nakikoi hon a. Chule soma khat hoitah napeh hon a. Hilang jong nangailut hon, khulang jong nangailut hon ding na. Hijeh chu Pathen in phattheina boh hon nang. Chule namin lou nu jong na. Hijeh chu, tunia kakipapi chu ahile, ipi um tam tile, nang dan theng na natup jeh chu na, dan theng a naji nei thei jeh in Pathen kathangvah na. Hijeh chun tuni hin, na, hijeh chu na dan theng natupna pau chu Pathen koma na, tua jong kan lhangsap ding ahin, Pathen in na ahin toh a, tulai tah a kihou lai tah u ahi tin na. Hijeh chu hung kihou hou unte, hung kihou lhon unte ti katahsan in na. Ken taona hin nei tange ole o. Lungset them, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen, tunin kahou jing u, ahing jing, Nazareth Jesu, nangma naum jeh in nakom kipa thu kasei u ahi. Tuni hin, namin a thil kibol jouse nang phattheina boh toh kilhon in, tuni hin boi le hel jingpi a kipat in huin theng program chu kin theng loupi tah in Area Pastor Reverend L Nehkhou in ana chai tan nangma kathangvah u ahi. Chubana hilang ahin Pakai ka Pathen u. Mipi ngailut halkhat toh, ahung kon ho toh, houbung local committee ho toh, tu le cha sopi u le nao halkhat toh, en nehkhom kabol kit uvin, boi le hel kan chai tauvin nakom kipa thu kasei u ahi. Meisa lah le boina thei a kona neihuhdoh jeh in nakom kipa thu kasei kit u ahi. Tuni hin nangma koma, jing nilhah le kipa thu sei theina diuvin, tuni dan tah a, Makhana Naga ho le CoTU ho, akihounau hi, chamna um theina ding, Nazareth Jesu min thu kapeh u ahi. Tunin chamna adei soh kei uva, ho kihoulhahna um a, jinga damsel a chelhah theina diuvin, Nazareth Jesu min katao kit u ahi. Lungset them Pakai ka Pathen u, Satan natohna jouse Jesu min kakantum u ahi. Lhagao Theng natohna chu Jesu min kakou u ahi. Tuni hin chamna Kuki le Naga kikah um hen. Na loupina ding tin nakom katao u ahi. Thaini langa, jinga lhun uva, thaini a, kin theng na loupina dinga, program ahi bang tah a chelhah theina dinga. O hing jing ka Pathen nangma kahin kou u ahi. Tunin kataonau kathumna ho neisanpeh ding nakom kathum u ahi. Tunin katunu jong nangman phattheina boh a naumpi a nadinpi a, nangman damna napeh ding nakom kataopeh u ahi. Aloi ding pang damna napeh ding nakom katao u ahi. O insung mite ho toh, O houbung mipite ho toh, anam mite ho toh, kin theng bol thei dingin Jesu min phatthei kaboh u ahi. loupina nangma hung chang din nakom kataona ahi. Tunia hi kalhadoh diu ahitai, tua hi achena diuva, alhunna ding chan uva, agalhun theina din nakom kataona, kalhandohna ahi. Loupina nangma hung chang nang, nangma hung kichoisang nang, hilai laka keihon, nangma mina phatthei kaboh uva kasoldoh toh kilhona, khulanga jong alhunna ding dol, cheh alhun uva kin theng abol tah uva, asuboi thei jousea kon, huhdoh jeng din nakom kataona ahi. Satan natohna ho lamang in nang, na Lhagao Theng natohna chun umpi nang dinpin tin nakom kataona ahi. Bible Deuteronomy bung 28, chang 1 a pat a chang 14 a phatthei nei jouse khu, katunu le ajidipa le a insung mi jouse, amaho phattheina bohna insung hiding nakom kataopeh nahi. Loupina nangma hung chang nang, nangman umpi jing tan, nangman puihoi nang, availhun avaikon a umpi tan tin, Nazareth Jesu namin kalhandoh nahi. Amen. Hoi, Pathen phatthei naboh. Hallelujah. Amen. Abana, asap pen chu nukhah sah ute, ajeh chu podoh ding tah le hilou le na. Sumken hi belkang hiche hi nute nin hin pe hon o, bepa nin hung lahpeh u le phante. Amen. Hiche chu customer sumken ahitai. Abana sa pohna ding bel khat, beng khat, chutah le pohna ding nam toh, chule sapkhu. Cheng chu hin pe doh kit hon o. Che sapkhu hin, teni chu. Che kong vo toh tuchan a. Che chu ipu ipa te ho. Customer hin tin. Hiche sese hi customer thil ken choi tai. Na, chutah le, insung langa patna Nunnem le insung mite ho kipa thilpeh ho chu bepa khut a list kape tan. A list in peh kit na, khat khat na peh thei thei kan peh diu ahi, chuti tah a. Dih nam dih ham ti chu vet thil na khat kabol le na. Tro na. Nangin na, hin sei in lang, nangnin hin gong doh hon o, khat khat in hin gong tari vo, kei kamu chen thei e. Abul a pat chun. Lupna, almirah, drawer, dressing table, aluminium tap ni. Ache va pi ro thei a thil a mo chu na, pion. Steel khut cham kong ni. Belsa khat, aluminium belpa khat, steel bel khat, steel bucket khat, aluminium me bel khat, bright khat, moukham 30, khang bel neo khat. Blanket khat. Pillow. Aluminium bucket neo toh bedsheet. Chang chu hi e. Chi hi na. Akivailhunna diu. Chi hi vailhun ju hi. Nahon nungdap ju nakoi u chu na. Keihon nakivailhun phat vailhun ju hi. Kichai talou ha. Chu chu. Almirah chabi ho um am? Almirah chabi ho chu la. Ken ka pu chu. Na pu ta. Ahijongle bepa khut na pe phot nu te. Ajo le, ana kinung la kit tan. Almirah chabi jong bepa hin pe. Adang um nalai am? Kichai tam. Na. Kichai ta. Ahile tun, tucha ho chun sap chu ga polut nu le phalou ham o. Sap hin polut vo hilanga. I sap mu chu. I khat apohna ding chu bora hi ipi pho. Bora ngai te. Apohna ding bora khat jong hin la vin lang. Sap, sap. I gon doh diu tai. Bepa, po dal na kimu hen kita, nang na kimalap jal ke in. I tucha ho chu hoi langa, ola ong lou hi vang hin sei diu. Bepa to, anu kimu hen. Nge, chi chu pha e na. Ko ti le. Cho chun, cho chun hi. Hilai hin, hin heng vila hin dom vo lang nge la piu te. Hilanga. Ni hen lang khap khat khu khat khat ni le dop jou diu ya khat khu ha pu. Tucha hon bora ka khum ta ve ti e. Ha? Tucha hon bora ka khum ta ve ti e. Bora ka khum ta ve ti e. Khat chu. Hiche. Nanga, hilanga choi sa a pha jeng chu le na. Hin choi vo, choi vo langa. A sap jong chu i vet diu lhing lou um lei sei kit diu. Hichu. Dam vo. Ha? Kum tau. A chom chom a khum u le chun. Hey, mun nin dom u le chun na dop jou diu. Langan dom vo, langan dom vo. Nang khat tucha ho. Langan koi tari vo o. Nang ho jong ding den vo, nang ho jong ding den tari vo. Enge. Na ve ro, ai khat um na ma. A ting khat um am? Um e, um e pa. Um am? A sa kha um am? Kha um. A sa kha um am? Um e. A ting jong um na. A ting um lou. A ting um poi pa. Ai ti ham. A ting um poi. Ila kila doh lou ham, koi den ham. Kila lou. La lou ta. Boi dia. Ai le. Tun nangho lang hiti khat um e. Aran chu asam hi ating jong ila ding u, ating langkhat chu hilangai um ding na, langkhat nahon nakipuh diu hin. Ating nala louva, ban sat keu le nahon navangphau keiho kavangse tauve tiu te o. Nakipuh u ahitai. Hilou da mo na. Asei chu kasei a, alahon. Ana la khilou hi. Nahon navangpha ja tauve ti taute. Complain jong um hinte na. Ahile, abana, asakha noi. Aluchang keiho kachan diu, nang akhalang nachan ding, akhalang chom nai na. Hiche chu tun, nangho langa tucha. Hung lum vin lang, keiho langa khut a kon in hung kilah ro phot phot u le chun phante. Ei. Na kikoi doh diu. Salom, salom na koi u kula. Ani ro jat na kikha na ba. Ka pe ta chu. Ka koi pen chu aval e la ngai hoa di ta chu. Pe yin ta. Khai, khai, khai. Pe bu. Ei. Thawa long kithapi pouvin te. Chekai nan doctor jo pha la kheu no tan te. Kichai talou da mo. Hichan chu, i dan u le custom va chaina talou dam. Cha chu, i tam khan a bol khel, ga sei khel, ga hei mil um thei in. Che chu gamkun langa patna donbut nom thei dam. Bol khel um am lunglhai lou na thei. Ka monu nei pi lou lai chu la. Monu chu. A thil dang ho ka gon doh pou le monu chu pui rai. Ahile, tua hi, monu, avah ne ti ve. Taona na man jou phat le. Vaikon, vaikon taona pu na man ta chu. Apa in, ate api ro ri chu. Tua hi, apa hung in tin. Ama pa mong mong. Langkhat a pa hung in tin. Langkhat a mo nei di pa na. Kan pi hon di ta chu. Taona jong a jo a pu na taona i bol u chu ngen se diu ta chu. Vaikon taona ta chu. Oh. Nunnem hi. Ding o. Nunnem hi, tuin ka hoina ka sei banga chu, Rebecca chu, an sung mite hon, phatthei aboh uvin na. Mihem asang 10,000 hing nun hung pang hen lang. Achilhah ten, amelma te, agal te kelkot hin toupha hen, tia, kivailhahna chu, keihon jong kavailhah nau hin tin, Pathen phatthei boh chang in tin, achena, ahung lunna langa, mihem punna le Amazon te vangphatna le hamphatna, chutah le bulhinna dingin kan pe hon te, pa toh. Ei. O, Nunnem kipai ta te ni. Ta chu, gamkun te langa tou rei tai. Ache chu ka bol thei u chan chu talou dam na. Ta chu na chiu le damsel a na chi riu tai. Damsel in chi tauvin. Damsel sel tauvin. Pai, pai. Ni pa cha nu le, nong kit lang u le na fel che ve tang.